Pelikan si pemakan ikan. Kenalan yuk, ini dia burung pelikan. Burung ini besar, punya paruh panjang dan kantong lucu di bawahnya. Kantong itu dipakai buat menangkap ikan loh. Pelikan suka terbang tinggi, lalu menukik ke air untuk menangkap makanan. Hebat banget. Warna bulunya putih atau coklat dan sayapnya lebar sekali. Setelah berenang, pelikan sering berdiri sambil mengeringkan sayapnya di bawah matahari. Burung pelikan itu seru, pintar, dan suka main bareng teman-temannya.